Аполитикатәи арратәи стратег Владислав Арӡынба ибзианы еиликаауан Аҟәа араион Каман ақыҭа ахы ақәиҭтәра ҵакыс иамаз. Убри азоуп аибашьцәа адҵа зриҭаз уи агаразы. Ари аус акырӡа ишыуадаҩызгьы, аибашьцәа ирылшеит акомандаҟаҵаҩ хада иажәа анагӡара. Ԥхынгәымза 5 рыҽны Камантәи иԥшьоу аӡахықәан игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа араиони Аԥсны атәылахьчара аминистрреи рнапхгара рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рҭынхацәа, ашкол хәыҷқәа. 1993 шықәса аԥхынгәымзазы акырӡа иуадаҩын Каман ақыҭа агара. Убас шакәызгьы, аԥсуа еибашьцәа ақырҭқәа ахымца шрыжәырҵозгьы, ахәы ҳаракыра илбааны Гәымсҭа аӡиас арра рылшеит. Астратегиа зҵаара аанызкылоз убарҭ аҭыԥқәа игамыз рацәан. Убри азыҳәан хәыҷык аманшәалара шацымызгьы еилаҳкаауан абра абас хаха ужәыланы абри ақыҭа аҭарцәра. Убас ишыҟазгьы, сара даара аԥсҭбарақәа ҟалеит, аҷкәынцәа хазынақәа ҳашәҭахеит, аха убри ҳаргьы еилаҳкаауан, убас ада ԥсыхәа шамамыз, ҽакала иуҳәозар, ашьа камҭәакәа ари аҭыԥ аҭарцәра хәыҷык ишыманшәаламхоз ҳазегьы иаҳдыруан. Ҳаҷкәынцәа ирылдыршеит абри аҩыза ахаҵара аарԥшра. Адесант рықәыртәара, рынашьҭра Тамшь инаҩсуа абри Камантәи аҭарцәра убас ҳара ҳаибашьраҿы аиааира азыҳәан иҟалеит ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Ҳара ҳротаҿы еиҳабыс дҳацын Смыр Алик Кьазым-иԥа. Аротаҿы иҟан авзводқәа, авзводқәа ыҟан, иаҳа аԥыжәара змаз авзвод ҳәа, нас хәыҷык аԥхьагылаҩцәа ҳәа иҟан, уи иашьҭахь игылоу, уи иашьҭахь игылоу ҳәа ус авзводқәа еикәшаны иҟан. Раԥхьаӡа иргыланы абра иҭалаз иреиуоуп разведрота. Уи командаҟаҵаҩс дыҟан, еиҳабыс даман Миканба Мазик. Игруппа аҷкәынцәа ирылшоз ҟарҵеит абри акаман аҭарцәаҿы, разведгруппа, нас азҵаарақәа аԥхьа игылаз зегь нарыгӡеит ҳәа са сгәы иаанагоит. Уи аамышьҭахь иҭалеит Афганистан аибашьра ихаигахьан Џьынџьолиа Едик Рафик-иԥа, убри убас иара икоманда аҷкәынцәа аахагьы ӷәӷәаны ироут, иашаҵәҟьаны, аԥсҭбарақәагьы ӷәӷәаны иҟалеит. Рауль Қреи ивзвод, уи аамышьҭахь нас Гәынба Виталик ивзвод, абас Афонаа зегьы, нас, сара зегьы рыӡбахә сзымҳәар ҟалоит, ара Аҷандара аҷкәынцәа даҽа группакны иҟан, исызҳәаз еиԥш, Ешыраа даҽа группакны иҟан. Даара афырхаҵара аадырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа уажәраанӡагьы убри аганахьала иҭырҳәцааны, шәҟәык, ҭоурыхк ианызар, хьыӡҳәала, хьыӡҳәала абарҭ иҟарҵаз ҳәа, са сгәы иаанагоит, ҳҿар ааӡоит. Каман ақыҭа аԥсуаа ианыргоз аҽны ашоура акыр ибааԥсын. Аҟәантәи, Шрома ақыҭантәи ақырҭқәа ахара ахы назго абзырбзанқәа рыла иреихсуан амҩадуқәеи амҩахәасҭақәеи. Уи акыр иаруадаҩуан аԥсуаа ԥхьаҟа рцара. Асааҭ 5 реиԥш шьыжьымҭаншаанӡа Каман ажәылара ҟаҳҵеит. Аԥхьа иҭалт Афонаа рыҷкәынцәа, Афонаа ррота, нас ахԥатәи арота Ешыра, нас сара стәқәа. 17-ҩык аҷкәынцәа ҳацәҭахеит. Ара снариадла акагьы ахәра, аԥсра аӡәгьы имоуӡеит. Ара бџьарла, гранатала иҭахаз роуп аҷкәынцәа. Х-сааҭк инеиҳаны абра аибашьра цон. Абри Каман анҭаҳарцәа аамышьҭахь, аԥшьбатәи амш ишсгәалашәо, Шромаҟа ҳцеит. Абра аӷа аӡәы дытҟәаны дыҟан, убри ҩ-баталионк Дәрыԥшьаа Ҟәланырхәа Шьаратын, и Черекбаев Виталик ибаталион Пицунски ихынӡа сгәалашәо, ахҩык ашьапы иаҵганы, аӡы ирганы, Шрома ацентр ааигәарахь инеигеит. Ҳарҭгьы абрыстәи Каман ауа наступление ҟаҳҵеит Шромаҟа. Уи аамышьҭахь хымшҟа ҳаԥсы ҳдыршьеит, ахҩык аҭарцәрахьы ҳаихеит. Ахҩык ҳахиеит, убра хәымш инареиҳаны апозициа ҳкын, позиционные бои были. Убрагьы иқәҳцеит ақырҭқәа. Убра иҳацәҭахеит 38-ҩык аҷкәынцәа, ахҩык, 17-ҩык абри ҳацәҭахеит. Каман, Шрома ахҩык 67-ҩык ахацәа ҳацәҭахеит. Зыԥсы ҭаны иеиқәхаз аибашьцәа иргәаладыршәон 30 шықәса раԥхьатәи аибашьратә хҭысқәа ари аҭыԥ аҟны рцашьа. Абра ҳанылбаауаз, нас, аҽнышьамҭан амш цәгьан, цәгьала аибашьра ҟәыцеит, 7-8 сааҭ даара акыраамҭагьы иадхалт, ҳарӷәӷәарҭа цәгьала иӷәӷәаны итәан дара. Абра аҷкәынцәа рацәаны иаҳцәҭахеит. Ҳарҭ ҳавзвод аҿы амацара ԥшьҩык-хәҩык абра аҷкәынцәа ҳацәҭахеит, ихәыз аламҵакәаны. Аиҳарак абри еидызкылоз дара Афонаа, Ешыра, Шацкәараа роуп. Ҳаҷандараагьы 15-ҩык, 18-ҩык ҳаҟан, Лыхнаа рыҷкәынцәа ыҟан, Бырԥшьаагьы аҷкәынцәа ыҟан, абра Џьынџьолиа Маврик, абри иӡбахә ргәы иалоуп, ҷкәына бзиоуп, хаҵа бзиоуп, убригьы абра аӡҩыбжьатәуп ҳәа сауп, убригьы абра дҳацын. Абас иалаԥсақәаз ааилаԥсаны ҳаҟан, ҳазегь ҳамч еибыҭаны абри адгьыл ҵас хәыҷы даара ҳарӷәӷәарҭа ӷәӷәа рыман, абри анаҳга аамышьҭахьоуп са иахьынӡаздыруа аибашьра аиааира ҳәа хыҵхыз абри Каман. Ԥхынгәымзазтәи Камантәи ажәылара аан раԥхьа игылан ицоз аибашьцәа ирыцын амедицинатә еиҳәшьцәа, ахәра зауаз, иахьынӡазалшоз рыԥсы аиқәырхара знапы ианыз. Двухречье инаркны ирыцыз ҳауп баталион, Ешыра Афонтәи абаталион ҳацын, ҳалбааит. Абраҟа ирацәаны иҭахеит аҷкәынцәа, ахәрақәа зауз рацәоуп, рызегьы аӡәаӡәала исгәаламшәаргьы ҟалоит уажәы, аха аӡәык-ҩыџьак жәа-минуҭ азыҳәаны. Абра ҳахьтәақәоу аҭыԥқәа рҿы иҭахаз Берзениа ҷкәын, Дбар ҷкәын, Кәарацхелиа, абна даалҵны, Осман дхысны, автомат кны дрылахысит. Убысҟан Масик Царгәыш ҳәа Аҷандаратәи ҳаҷкәын игәдеибгаз ҷкәынан рыцҳа, уигьы дҳацәҭахеит, 1998 шықәсазы Гал. Диҵамхаӡакәаны ҳәа ҳәызба илҵын дишьит. Зегьы зхысҳәаауа убарҭ агәалашәарақәа абас сцәанырра, убри аемоциақәа рацәоуп, са сеиԥш зегьы убас ауп ишыҟоу иахьа. Абаталион аҿынтәгьы рацәаӡаны иҭахеит Антипа Шамба, Ҭырқьба ҷкәынцәа, Алекс Мыр ихаҭагьы дхәын. Ҳазегьы ацхыраара ҳаибаҭон, ҳаицын. Сҩызцәа рыӡбахә сҳәар сҭахуп, Џьапуа ԥҳа Шьазина аибашьра аналага инаркны иҳаицын, ҳбаталион аҿынтә фҩыкны инеиҳангьы ҳаҟан, амедеиҳәшьцәа. Света иареи рыцҳа Горкиа урҭ рыԥсҭазаара иалҵхьеит, Џьапуа ԥҳа Шьазинеи сареи, Мака Џьениеи Саида Гулиеи, Зина Қаҩԥҳаи Ламара Чамагәуԥҳаи, убарҭ зегьы даара Ешыратәи абаталион иалахәын, зегьы џьабаа иаҳбеит, еицаҳбеит. Каман ахырӷәӷәарҭаҿы абра аҩны гылан, иԥшьоу аҭыԥ ҳәа ҳахьашьҭоу, еснагь иахьхаҳҭәало, ҳҩызцәа иҭахаз ахьаҳгәалаҳаршәо. Абраҟа зааигәарақәа иахьабалак аҷкәын аҩнқәа шәгәалашәоит, уажә иҟақәаӡам дара. Абас зегьы ҳрышьцылеит акәымзар, усҟан иҭахаз, ҳахьтәаз, ҳахьгылаз ааӡамызт. Ҳрываиангьы ҳаԥсы ҳшьон аԥсцәа. Абас иҟан, ахәцәа рацәан, ашьа, алаӷырӡ, агәыхь, даара иҳазцәырнагаз ҳзалҵуамызт аибашьра ашьҭахьгьы. Аибашьра аветеранцәа реиԥылараҿы иргәаладыршәоз рацәан. Ирҳәон, аԥсра иацәымшәаӡакәа аӷа ихымца ишаҿалоз, аиааира амш ааигәартәырц азы. Иахьа абра зхы ақәызҵаз хашҭра Анцәа иримҭааит, рыԥсы ҳмырԥхашьааит. Излауа ала, ргәы иҭаз нагӡаны аԥсадгьыл ӷьацаны ишьақәгылт ҳәа ҳәаратәы Анцәа иҳәааит. Еибганы иахьа иҳамоу ишәыхәҭоу ҳдырааит. Абри агәамҵрақәа ишәымоу, абри маҷхо шәыԥсҭазаараҿы иҵегь агәырӷьарақәа жәбо абри аҩыза аамҭа Анцәа шәҭиргылааит. Аибашьцәа Камантәи рбаҟа аҿаԥхьа афырхаҵара иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Аҟәа араион абжьаратә школқәа рҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.